Estoy jugando Minecraft. Es el verdadero me sale como Happy Mob. Mira, este es mi mundo. Aquí están todos mis perritos. Aquí están todas mis cosas. Sí, tengo todo esto. Y si te preguntas cómo conseguir las papas, fui a robarle a aldeanos. Tengo mesa de encantamientos. Tengo portal nether. Tengo cofres con cosas. Bueno, este cofre no tiene nada. Este cofre es el que más se utiliza. Aquí tengo un saco. Chancho. Cha Pepe insano. Y si te preguntas que cómo tengo los corazones en ese lugar, pues mira, te metes aquí a ajuste, le das a video y tú vas a tener esto en bolsillo y tú lo cambias a clásico y bueno, así. Bueno, espero que te vaya bien donde estés yendo, a donde sea que es. ¿Qué pasa? ¿Qué quieres? Sí, mira, asesiné a ese señor. Toma. Aquí tengo el esqueleto ese. Mira todo mi inventario. Tengo esto. Me quiero encantar cosas. Ay, pero no sé. No tengo ganas. Bueno, chao.